Hake naina di ojako sar debin mora singsong busukai lengai je agolini simi New Delhi jora je hmui thangmani UPO borok lamao lengjage asogi tongmani haipana se baksa buksu borok rok je amte hai Tiprasa ni bage kaham khlaina nainai Bangladeshi illegal immigrant ongno horani nai tongnai je Tiprasa ni bage kaham je naiye je leader rok samung khlai tongnai borno se hamya sajak hake naina di ojako dofani bage busu kosto ke khlai tongha borok lama se mathu kunu hotel kri kun phan kri ekdom lama o borok je u kri rok je ayang baire rok nor nuge de tipi rok je lama kina rok thulaimani hake amte kesi borong mathu o gari bo solei tongo thampui bo warjak chini yang ni haya bong yang teu thampui bango tobo se borong no hamya hani sawu hake a borok rok dofani bagi wada wanchuk je o sar dibin mora singsong te kubuni je leader bubagra saronji chong je wanchugui dofani bagi kwbangma je samung khlai tongma hai borok khlai daman borok dofani haike Tiprasa ni bagi kok thaisa da sa Tiprasa ni bagi hamkrai ni bagi kok thaisa da sa buni bagi je o Bangladeshi illegal immigrant nong ni bagi kok saga ke borok taw ni bagi kebe haike kubuni bosong onnoni gopal masong chung Facebook ro nugo borok hamya saw je sar Ranjit chongje Tiprasa kubuni bosong bai kajak tongnai non ST heka wanji bosong rok bai borok no non ST bai kajak hakai ST cancel khanya ni bagi ayang je central ni NCST no kok tung sikakai borok chaya sawo saronjit no tamjan jatrapatra jongi neta hai irai roknei borok salayo komeni bising tirok bo hake borok no kai saje salia haisi borok ngakai bongni borok ngakai amti haike no sanai chin borok no amti haike na hamya khlaini nainai bongni borok bai kajagai bongni je dofani borok bai kajagai chilang tung bring tung chini borok bongni borok bai kajagai kai nainai dite amo kokborok salai gila tai chini je culture no follow khlai gila amo hudda ST ni tongo hudda se chini Tiprasa ni surname title logri tongo amo bongni dofa nong thango age chini Tiprasa rok amno birut khlaiga bor amte hake sana sanai tai amoni bising chini yang Tiprasa bura thera rok ekdom social media rok phaye kok hamya je Bangladeshi rong no horani naima rok se amo rong no chaya hani sai tongne Bijay debroma song hai rok social media o ake Bangladeshi je ajago je satukjak tongmani yango tubu wo borong no horani naya Tiprasa rok femuloge gunda hai irai rok ne Tiprasa rong no sai tongo aki tabuk Tiprasa rok satukjak tongmani amono khatai sabo sanna hino ake ajaga Tiprasa develop khlaijig yang je ADC thimote fan hojig yang tongmani direct fan chan tongmani amo ma yang mani je Tripura ni democracy change mane o jaga Tiprasa rok majority tongman tamu minority ngi thangmani je ayang na ni borok phane oro majority ngi thangmani amrong ka tam bosaya hagi soboni thani bo ada masawi tong amte hai kok sawi tong na nangtini kabangma Tiprasa lokoro bina amte hai video nugei joli mung phunuk jak 99% Tiprasa rok chajakya bono hage bo Tiprasa ni kaham da nai hamya hage bo soboni busli ora amte hai kok sawi tong na ekdom joli mung haje o jago kabangma Tiprasa rok no o jago chajakya ngi tongo ekdom tamon sanai amte hai borok rong no sana moto kre haje kok khugo hage Bubagra no bo o jago raja kre hai irai ne agini je history rong no bo boss bainen nai tongo je Bubagra agi rong ni no bo hage je o jago bo sabno raja ne wansuk tongka ayang nani phaina rong no se je bini khok je bo kok thairok samani mote no nainen thaga hage Tiprasa rong no tom sana mo chung community bising teki shahar mano o borok burani bage hage takhugro bukhuro norok video le nayo haipano je baksa bokso subscribe khlaiye we haim video simi nayo 71% je Tiprasa rok ani video nai tongne o channel lo subscribe khlaiya matro 28% je subscribe khlayo hake please subscribe khlair di tomani bagi himale tebo motivate mano kabangma subscribe norok khlaiga ke nong kaisa subscribe khlaiga ke magnang no subscribe khlaimano haipano kabangma je support mani thango chung subscribe man khakai hake tamo message rikhana di bo Tiprasa lukurong no sar David Murasing je amsu kosto kai yong kharok ware thampuirok ware horo lama kinaro je borok o je pedal yatra thangi tongmani tongjangnai nok thairok bo krengi borok lama ma thumani amsu kosto kai amorong no tuye je Tiprasa rok ni je choba je Tiprasa rok ni je yok sama manani bage amsa haike Tiprasa rok khele tonglaimani amo komorya ang kamai thangbo kabangma Tiprasa lukurok amte haike no khlale tonglainai kebengnai rok bor kebengino tongnai haike sakha khnai nai no sing 100 degree satung se pan bukhau sing putung tei nai sing satung ni tungmano meseni chen sekangi tongo Delhi ni bakhak tiaba tini kaisa no kok sanai David Murasing hoyto salsa thei thanai fiaba
ani jodi one shop mani dok na tiyok nani one shop mani jabo kubo inga ke ang thei thangpano ang je one shop mani sing je musung mani nahor mani chini nahor mon production thiglas David Mura Singh hai krantikari dofane bagi choba khainai tabang borok asainai khainai komornai success ngi afan baksa thangnai chesta khayai khiaba main ko khunga ke David Mura Singh hai neta thangnai phainai dop ana phali chanai thangnai phainai khiaba dop ha ko muri mangla komosi main chini na harmo ang hoito komori thangnai salsa hoito ang kamawi thangnai jotono ha sakao ha murgi tongmi akebo khiaba chini one sok mong chini je yok nani musung mong abo komori manglak abono kathang sing mana regnai ani daitto na angkini palon khai tongo ani pore ang jodi success khaini kai porsa daitto palon ma khinai David Mura Singh khai thang kono dofa kathang kono nangnai Tiprasa kathang kono nangnai bisi lainai bisi phainai neta sainai neta thinai fighter asainai fighter thinai fighter asai thinai khiaba top hatini kathang kono nangnai Tiprasa kathang kono nangnai chini Tiprasa top hase kusung chini future generation mohai kena tujuh kali nai se topa kepai nation sasani koma nangnai 184 pos ni raja ro seno tujuh taksa jora seno tabsu jora ongsa kok saimana jat ke kalani thangmani hai seng buchini future generation no dofana ko thangit langmani san dei imang seng funubai mak langnai dei dofa jes kapano komoria jat awan so munus seng awan so nai hambai Tiprasa uglokthong Tiprasa ta komot paithong Tiprasa kathang kono nai hake amde kono sar David Mura Singh tai Bubagra tai saronji chongna amde hekino hamya kuboni bosong to sawunyo tongo tai Tiprasa je biangni atkasa phaibai aborok rok kunu phana saimia amde heke social media o phaiye je fam manani bagida kuboni bosong ni thaniwo je chanani je phadisa mai bikhamanani bagida kuboni bosong ni thaniwo amte heke Tiprasa ni bagai hamya sa Tiprasa rok je illegal Bangladeshi rong ni ti kok sakai amte heke hamya hani umpaine saronji chongtai Bubagra song sar David Mura Singh chongtai kwbangma dal bidal Tiprasa leader rok kok salai kai TSF sikla rok youth rok Tiprasa rok je Bangladeshi illegal immigrant rong ni je against kok sakakai borungno dakti ke kubuni haste rok khaima hake Bharat haktor rok je dagimung central rok je dagimung remani hake je Tripura bo khadi je Assam rok energy khaima hake Tripura bo khadi hini je salake kai Tiprasa biangni jane jatra putra bura phaye je Tiprasa rongse Tiprasa sikla rongse jaya sanai hake amte hai borok rongno tam sanamuchu chini leader rong to borok hamya saka je kubuni bosong to am sana je kokri ka ji borok to hamya na sawi tongo hake a je chini Tiprasa je dofa jangnai rok amte hake sawi tongo kai amrongno tam kok thai tongno kun phana kok thai kre haji amte rongno muthubi chirena nang haji bukugo ma metha muthubi rena nang William suk dofani bagi wanchu goi je satung hiya woi lama lam kolok hiya woi humoi kosto khlaiye thunani nok rei je lama kinaro no uo bika sangna ro hake thui ma tongo thampoi warjagi tongo amte hake dofani bagi je sannani bagi je manthai rok sanani bagi je kwbangma jago democracy change mani Tripura o kubuni bosong rok phaiye amrokno hornani bagi je kuno kaisa klai da mano Tiprasa rok ni bagi nei thangi tongo hake amte hai je chaya sanai rok amte je Tiprasa ni bagi je kaham khlaini bagi nai tongnai rok no bong no bukhawo susi sulma haji klayo haji Tiprasa rok ni je thinang Tiprasa rok ni kapalo o je ate hai baksa buksu je social media o phaiye kubuni je borok ni rang rejagi da hne hinai na tomni bagi bora amte ki Tiprasa no sanai rok no Tiprasa rok ni youth Tiprasa rok ni fisa Tiprasa rok ni leader kwbangma Tiprasa dofa borno susibaji sultong haji kapalo amte hai borok rok buni bagi si wanchungnai aro satok jagai oro to bumani tamni hona nai ne age nijini bagi ke nijini dofani bagi ke borok wanchungma si kre haji nijini thinangni bongno busuk butui rok tongo amoni bagi ke borok wanchuk lakhachi जों chini bwsabwtwini ulo thinangni bagi wanchungmani bagi no जों to youth tabuk आउनि बागे थिनांनि बागे वानचुंगनि बागे तो जोंताबो आन्ते हाय कक सावि मा तंगो जिनि लिडार बा आन्ते हाय सामुं खलाय तंगो तिप्रासा युथ टीएसएफ रक बो आन्ते हाय सामुं खलाय तंगो गोबां मा जिनि टीआईएसएफ रक आन्ते हाय सामुं खलाय तंगो जे अ जागानि जे तिप्रासा रंनि बागे कक
sawi tongo movement khlai tongo Tiprasa rokni manthai ni bagui je kok sawi tongo leader rok bo je illegal Bangladeshi rok o jaga Tiprasa rok je right sawi tongmani Tiprasa rok je manthai sokta edisi area rok habi tongmani am rongni tui je kok sawi tongo kwbangma tebo Bangladeshi illegal immigrant phaiga kai satok jago hai irai hinai nini Tiprasa rok o jaga tabuk tongui tongmani 30% tongui tongmani omo 20% 10% panda tongno bora amte haike sawi tongo Africa nini bagi sobo wansukno nono sobo abru khairok no keu khairok lag nung buino tabo or khairok ante hai kok sawi tongo haji